Бэйэ-бэйэни кыргыһыы. Бу Никольскайга сүүһүнэн киһи өлбүтэ. Сүүһүнэн киһи. Туох даҕаны буруйа суох дьон пулеметынан, сырса сылдьан саабыланнан, хатаан харбаабат дьон бортуоҕа киирбиттэрин пулеметынан. Уонна кинилэр баччааҥҥа дылы биһиги сиэхситтэр, хааннымсахтар, бандьыыттар диэн талатыннык ааттаабакка кэллибит. Ол биһиги бэйэбит иэдээммит трагедиябыт буолар. Олоҕу аҥаардастыы биир эрэ өттүттэн көрүү. Испанияҕа отутус сылларда гражданскай сэриигэ кыайан баран Франко өлбүттэри киһилии харайбыта. Аҥаар өттүгэр демократтары, аҥаар өттүгэр кыайбыттары утарыта биир площадка. Ол киһилии, билиҥҥи тылынан эттэххэ, цивилизованнайдык харайыы этэ. Бэйэ дьоно, испанецтар, ото биһиги буоллаҕына сахалары өлөрөбүт аҥаарын тарыйан кэбиһэбит. Үөҕэртэн атын билбэппит. Бу Уйбаан Уйбаанабыс Сайдыы уопсастыба биир салайааччыта, учуонай, оҕолору үөрэтэр уонна билиҥҥи тыыҥҥа иитэр киһи уонна эдэр интеллигенция бэрэстэбиитэлэ салайааччыта ото бары кинилэр салайааччылара, ол иһигэр буоллаҕына Валерий Николаевич Лукаксов эдэр киһи Дьэ кинилэргэ өй киирэн, биһиги эмиэ киһилии уруккубутун быһаарыаҕыҥ, киһилии сыһыаннаһыаҕыҥ, аҥаардастаамыаҕыҥ диэн бу туруордулар. Хайдахтаах курдук үчүгэйий уонна бэйэбит 39 сыллаахха дылы суруктанан кэлбит алфавиппытынан дьэ ол ааҕыҥ, саастаахтар ааҕаҕыт Күн киһитэ көмүскэс, айыы аймаҕа аһыныгас, өлөрү кыайбыт өлбөт, көҥүл көмүллүбэт. Көҥүл көмүллүбэт. Көҥүлбүтүн тутан эрэбит биһи сахалар. Сахаларбыт дэнэн эрэбит. Былыргы итэҕэлбитин, айыы үөрэҕин саҕалаан эрэбит, алҕаатыбыт, айах туттубут уонна бу оҕолору, оҕолор кэлэн бу сибэкки уурдулар, итинник тыыҥы иитэбит. Кинилэр буолуохтара кэлэр өттүгэр олоҕу киһилии, историяны сөптөөхтүк өйдүүр уонна сырдатар патриот дьоннор. Ити курдук этэн тураммын мин Этэбин манныгы. Холобур, күн бэҕэһээ Миитэрэй Баһылайыс Кустуурап курдук хахаҕа биллэр киһи уонна эдэр интеллигенция биир салайааччыта Валерий Николаевич ити Луковцев араадьыйаннан кэпсэттилэр бу Николай Иванович Баһылайап Максимов салалтатынан. Вот. Онно холбоһуктааһын куһаҕаннык ыытыллыбытын түмүгэр саха сэрии кэмигэр сэрииннэр элбэхтик хоргуйан өлбүтэ диэн буолла. Дьиҥнээх баар суолу тыһыынчаннан уонунан тыһыынча киһи хоргуйан өлбүтэ. Ону кэпсии олордохторуна дьэ ыйыталлар. Хайа муҥун иһи хоргуйууну кэпсиигитий? Билигин хоргуйан элэбит ону кэпсээҥ. Ыалдьан өлбүт дьону хоргуйбуттара диигит диэн кыыһыра-кыыһыра аха эмээхсинэ дьахтара уонна эр киһитэ сааһырбыт дьоннор кэпсээтилэр. Кыыһырдылар, мөхтүлэр. Эн эдэр киһи билбэт аатаҕын итини үтүктэн кэпсии сылдьаҕын диэн. Оннук буолуохтаах. История дьиҥинэн, кырдьыктааҕынан кэпсэниллиэхтээх, суруллуохтаах. Билигин биһиги бу түмсэн тураммыт, бу өйдөбүнньүк иннигэр өйдөбүнньүк иннигэр буруйа суох биһиги биир дойдулаахтарбыт сахалар кыргыллыбыттарын санаан тураммыт саҥата суох имийэн түгэҥҥэ. Туран ылыа. Ыраах айанныыр табаарыстар эһиги бары миигиннээҕэр бары саастаах аҕа дьоҥҥут ол быһыытынан эһиги эдэр алҕас алҕас этим эдэр диэн доруобай чэгиэн чэбдик буолуҥ уонна үлэҕитигэр өссө даҕанаттан ситиһиилэри баҕаран туран бу туоһу көтөҕөргүтүгэр көрдөһөбүн.